Di syaitan abiat pangkat yang raya, ubah ulama dijihji datang, ulama soleh yang lebih takwa, jimita cara bujuji padan. Bujud kerugo aso nuraka, ilah jimita berenggang iman. Jiti pelaju tengku ulama, beek meputa ban hukum Tuhan. Beruh gepubut yang jut ke dosa, rakyat jelata pih bek gelarang. Berhaji pubut krimahat hamba, tengku ulama begetem diam. Beruh bertegah basalah banja, kedro serta pubut yang larang. Mupulam jino kamuno cara, iman ulama lagi on pisang. Oh kenang angin jimaen lanja, hanli kira ke hukum Tuhan. Galak getabe ji kenira, ingat kekaya di atas sedan. Turut banzamun lakukan masa, hukum Rabbana kebahlam kubang. Takalan kedro jino kayata, anu ulama kajut kucalang. Jingui pakaian badan ulua, nyonya erupa kaji musaban. Halungan harum bandung kasama, hanali beda kasaboh macam. Ulama dengku maju bak riba, getemat gala lampuh dengan lang. Kajadeh pala rugo agama, sebab ulama yang buka jalan. Meutang pade sabi meriba, si anak dua wadai bayaran. Riba lam nanggro jino mubura, sebab jidaya li iblis syaitan. Syaitan abiat muhad gembira, jinging ulama iman kakaram. Menang cizakut jipubut ulama, gerun ubena untuk bangunan. Ubak bangunan kenandum gebah, zakut gehila mukuyan-kuyan. Kenhan muphum hukum Rabbana, getakut hina truh lam kawan. Gada hormat kamu had hina, getakut masalah aturan. Hukum Tuhan pula juga puta, yang nak jaga kaya lam kawan. Katruh watehat abayan kuasa, hati ulama kajujih pawang. Kisah kabarnya nolon rika, beek berguna kedum narakan.